Shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani re u ga law. Dai ni January shata 16 ya, laban hpang 5 ya shani re, Jinghpaw shata Maji ta, Rum hpang 14 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, Nawku Hpung shiga, buga ndau lamang hte hpang jahtum, yungwi shawam hkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya hti na gaw, Marku a laika daw kaba 2, kaji 1 kaw na 12. Hkum katsing si ai masha langai mi hpe, masha marai mali hpai nna, shi kaw sa wa ma ai. Masha wunawng a majaw shanhte gaw dai machyi masha hpe Yesu a makau de n jashawn bang lu ma ai rai nna, Yesu nga ai shara ang ang nta numgaw magap hpe shanhte kayen waw kau ma ai. Shanhte dai hpe tawk waw jahkrang lu ai hpang, hkum katsing si ai wa hpe shi taw nga ai panep hte nawng shayu dat ma ai. Yesu gaw shanhte a kamsham ai myit hpe mu jang, dai hkum katsing si ai wa hpe e, "Sha e, na a shut-hpyit mara ni rawt dat ya hkrum sai," nga nna tsun ai. Ya dai yang e, Chyum laika ka ai sara nkau mi dung nga ma ai rai nna, ndai wa gaw hpa majaw shing nga tsun a ta? Karai Kasang hpe jahpoi asawng ai ga shi tsun nga ai. Karai Kasang hta kaga, shut-hpyit mara ni hpe kadai wa raw dat ya lu a ta? ngu nna shanhte a kraw hta e myit nga ma ai. Shanhte gaw tinang nang a kraw kata e shing nga myit nga ai hpe Yesu shaloi jang chye ya nna, shanhte hpe e, "Nanhte a myit kraw kata e hpa majaw shing ngu myit aru yu nga myit ta? Dai hkum katsing si ai wa hpe, 'Na a shut-hpyit mara ni raw dat ai hkrum sai, shing n rai, rawt u, na yup ra hta hpai nna nta de wa su,' ngu tsun ai ga yan hta, gara mahtang grau tsun loi a ta? Rai timung, Masha Kasha gaw dinghta ga ntsa e shut mara ni hpe raw dat ya na ahkang lu ai lam, nanhte chye lu myit ga," nga tsun nhtawm, dai hkum katsing si ai wa hpe e, "Ngai nang hpe tsun de ai, rawt tsap u, na a yup ra hpe hta hpai nna, na nta de wa su," ngu nna tsun wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, hkum katsing si ai wa hpe Yesu shamai ya ai lam na lu ga ai. Lagaw lata si ai wa hpe Madu Yesu tsi lajang ya ai mahkrum madup kaw nna, shut-hpyit mara hte yawga ana zingri ni a lapran hta mara raw ya ai hte, yawga ana mai tsai wa lu ai lam ni a lapran hta matut nga ai lam hpe sang sang lang lang chye madat lu nga sai. Ya dai ni e, masha law law hkam sha nga ai yawga ana ni gaw, shinggyim masha ni a ladu lai hkam sha lam ni a majaw re ngu, hkam la ra na sha rai nga ai. Ndai mabyin hpe yu yu ga nga yang e, mara n raw ya lu ai lam ni, n ju n dawng ai lam ni, ladu lai pawt sindawng ai hte, dai shut-hpyit mara ni gaw yawga ana byin wa na lam a ningpawt nan rai nga ai hpe mu lu ai. Madu Yesu a aten hta e, shut-hpyit mara ngu ai gaw, ana yawga byin na lam a madung re ngu hkam la chye ma ai. Dai re ai majaw, Madu Yesu gaw hkum katsing si ai ni hpe, "Na a mara hpe shawng raw dat hkyem sa ya sai," ngu tsun ai rai nga ai. Dai zawn, Madu Yesu tsun ai gaw, shi hta e mara dat ya, kau ya lu ai Karai Kasang garai atai nga ai ngu ai hpe tsun madi madun ai lam nan mung re ai. Bai machyi ai ni hpe shamai tsai ya ai mung, Madu Yesu shi gaw Karai Kasang nan re ai hpe mung sakse hkam ai nan re ai. Shing rai, anhte hkum nan mung, Madu Yesu a shamai ya lu ai atsam dagu hpe e hkap la kamsham nga ga. Madu Yesu e, anhte hpe tsi shamai ya rit, n kaja ai lam mahkra hta na anhte hpe hkye mawai la rit, anhte hpe shut-hpyit mara mahkra hta na koi-en kau lu na chyeju jaw ya rit ngu, ya sha ya sha tsun na ahkyak nga ga ai law. Ya matut nna, Nawku Hpung shiga, wa Sara Byin a mungga ni hpe hkam madat la nga ga law. Wa Sara Byin gaw Myanmar mungdan a matu hkyak hkyak galaw sa na lam hpe e ndau dat nna, mungkan ting hte seng ai laknak shingjawng ai lam a hkrit hpa lam hpe e sadi jaw lai wa ai shiga, mungkan ga daga, dak kasa ni hpang de e lang da tsun ai mungga hta, Wa Sara Byin Liyu 14 gaw Myen mungdan a mayak mahkak lam ni hpe laksan ahkyak la ai hku tsun shapraw da nna, manghkang byin taw nga ai dai mungdan hta e simsa lam a lam ni hte e yawng shang lawm lu ai bawng ban jahkrup ai lam ni hpe galaw sa wa lu na matu hte, shinggyim nau na karum ningtum hpung ni hpe e hpa hkum pat ai lam n nga ai sha, galaw shangun na matu mung hpyi shawn lai wa ai rai nga ai. Wes Rabin a mungga hta e, 2026 ning January shata 9 ya, bat 5 ya shani Vatican Holy See hte seng ai hkringmang ni hpe e tsun ai lam rai nga ai. Myen mungdan hte seng ai lam hta e Wes Rabin a dat kasa rai nga ai Monsignor Andrea Ferrante gaw Myen mungdan a hkam sha taw nga ai mayak mahkak lam ni, matsan mayan hkrum ai lam ni hpe e tsun shapraw gam garan lai wa ai rai nga ai. Wes Rabin gaw lai wa sai March shata hta byin lai wa sai, sawng ai nang nawn kaba a majaw, grai sawng ai hkun nna hkam sha lai wa ai Myen mungdan a kaba dik ai, shinggyim nau na hte e shimlum lam a mayak mahkak lam ni hpe e shi hku nna grai tsang ai nga nna mung tsun lai wa ai. Bai nna, simsa lam a matu gwi gwi hte lata ai lam ni hpe galaw na matu hte shinggyim nau na karum ningtum ai lam ni hpe shinggyim masha shagu hpang de e du lu hkra aten dep du na ahkyak ai nga nna mung tsun shadut lai wa ai. Myen mungdan a masa lam gaw mungkan ting hte seng ai simsa lam hpe e gaw gap na matu hkrit sum ai lam hte matut manoi rai nna, simsa lam hpe e n-gun atsam jai lang ai zawn, hkrit shama hkum pat ai hte lu ai ngu ai lam ni hpe e hkam sha taw nga ai lam ni hpe mung Wes Rabin kaw nna dinglun lai wa ai rai nga ai. Majan gaw jahten shaza ai lam hte e myit dik chye nna, simsa lam gaw galoi mung myit galu ai hte gaw gap ai hte e rau sha sadi maja nga ra ai nga nna mung tsun lai wa ai. Dai hpang Wes Rabin a mungga hta byin wa chye ai laknak shingjawng ai lam ni hte seng nna mung sadi jaw lai wa sai rai nga ai. Grau nna gaw, du wa na February shata hta e aten htum sana rai nga ai New START nuclear laika nhprang hte e AI ngu ai hpaji hpe jai lang nna, grau nna madang dep ai laknak ni hpe e htuk shapraw sa wa na tsang ra ai lam ni hpe mung tsun shadum da nga ai. Wes Rabin gaw AI hpaji ladat hpe e atsawm sha jai lang na matu hpyi shawn dat nna, shi hte seng ai wang lu wang lang ahkaw ahkang hte shinggyim masha ni a lit la lu ai lam hpe makawp maga ra ai lam ni hpe madung da nna, rit kawp tara ni galaw ra ai lam mung tsun lai wa ai. Myanmar mungdan masha ni a matu Wes Rabin a mungga gaw, shanhte a galaw sa ai shamu shamawt lam ni hpe e mungkan pinra ntsa de grau tsaw ai shara langai hta e du shangun nna, karum ningtum lam ni hte e bawng ban ai lam ni ra nga ai lam hpe shinggyim nau na karum ningtum hte seng ai lam ni galaw na matu sha n-ga, mungkan ting hte seng ai simsa lam gaw gap na matu, tinang a kyang lailen ni hpe mung tsun shadum n-gun jaw lai wa ai rai nga ai. Simsa lam hte kahpu kanau zawn re ai myit masa lam ni grau nna nga pra wa lu na matu, ndai shaning nnan hta e Wes Rabin akyu hpyi ya lai wa ai lam, Vatican shiga dap hku nna chye lu ai. Ya matut nna, Sara John Nye Seng Tu shana ya na, buga ntaw lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ndau lamang hta, lai wa sai ten, Dingsing Jau aseng, Lahtaw Hka Pra Lawk 2 daw kaw nga lai wa nna, ya ten Mandalay Saint John Jau Ginwang kaw shanu nga ai Jan Teresa Myit Dung Seng Bu gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. 2025 ning, September 26 ya shani, Mandalay Saint John Jau Ginwang kaw hpaw tawn da ai HEC ni a 11 lang na jawng yu poi kaw shang lawm lu sai. Ndai jawng gaw Madu Yesu woi la hkrum sai Wa Sara Daw Paw Zinghtung Grawng kaw nna hpaw hpang da ya sai rai nga ai. Ndai jawng yu poi hta e jawng num jawng la ni yawng marai 55 gaw diploma janmau hpe e kup la lu sai mung rai nga ai. Ndai jawng ma ni hta Myitkyina Sara Daw Ginwang na jawng ma marai 12, Manmaw Sara Daw Ginwang na jawng ma marai 10 hte, Lashu Sara Daw Ginwang na jawng ma marai kru, Wunpawng myu sha ma ni marai 28 lawm ai majaw, Wunpawng myu sha ni yawng a malai grai kabu n-gun lu sai mung rai nga ai. Ndai jawng gaw asak aprat naw ram ai ramma ni lunggring ai jawng langai mung rai nga ai hte, ndai jawng lu lung na matu gaw langai tsang shi awng ra ai, lahkawng, tinang a ginwang up wa jau a madi shadaw laika pa ra ai, masum, HEC kaw na san htai awng ra ai ramma ni mai byin ai ni, ndai jawng kaw shakut nna hpaji sharin la ga ngu na, saw shaga n-gun jaw dat lu nngai, nga na shana dat nga ai. Matut nna, Mnalni Pa Jau aseng, Hkasan shara ninghtawn, Hkasan mare kaw shanu nga lai mat wa nna, ya Dingsing Jau aseng, Lana shara ninghtawn, Bumsit Pa hpyen yen kyem lahkawng hta shanu nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Anhte Namning Pa, Katolik nawku hpung masha ni mung, wudang shagrau poi lamang hpe e, wudang bum kaga mi n lu shiga ai majaw, nawku Htingnu jawng kata gaw, jahpawt hkying 8 aten kaw nna, nawku jawng kata shakap da ai sara wudang ni hpe, wudang kawan ai akyu hpyi hpawng hpe e galaw la nhtawm, jawng wang kata gaw, jung tawn da ai wudang kaba nhpang e, wudang poi galaw shangut la lu sai majaw, Karai Kasang hpe e chyeju dum shakawn lu nngai hte, ndai wudang poi hta e shanglawm nga ai hpung masha kaji kaba anhte yawng gaw, tinang ra kadawn nga ai akyu chyeju ni hpe mung hpyi hkam la lu saga ai. Wudang a wenyi mungga mung sara Zau Awng hku nna, sang lan dan sai hpe hkam la lu sai majaw, sara a ntsa hta mung, galoi mung Madu Karai Kasang kaw na, shaman chyeju nhpaw nya jaw ya u ga, nga nna myit dum akyu hpyi shakram dat nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, yu ngwi shi 17 shangwi shapyaw da ai, Jam Jau Nga ngu ai, yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Maidayang Jau ginwang, Lawjawng hpyen yen kyem lahkawng hta shanu nga ai, Jan Teresa Maran Seng Pan gaw, shawng ningnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Lai wa sai November shata 12 ya shani, lahkawng ning hpring shangai nhtoi ang ai, tsawra ai kasha, Charles Borromeo Galau Tingsawng hpe Karai Kasang a shaman chyeju a majaw angwi pyaw simsa ai hte galu kaba wa lu na matu, an kanu yan kawa mung Hkristan arawt alai hte sharin achyin woi bau kaba lu na matu, akyu chyeju ni Karai Kasang galoi e mung shaman ya u ga ngu, laksan hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Lashu Shadaw ginwang Pangpau jau aseng kaw nga lai wa nna ya, Htai mungdan jau aseng Chiang Mai myu kaw e shanu nga ai, Regina Jumhpawk Hpawng Yang gaw, ya yang, Chiang Mai myu kaw shanu nga ai hpung masha ni hte bum kaw shanu nga ai kanau Hawng Lum hte aning dum nta masha ni hkam kaja ai shaman chyeju ni hkam la lu u ga, nta masha ni yawng hte hpung masha ni, makyin jinghku ni yawng hkap madat la lu u ga, ngu laksan shakram dat let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Myitdaji jau ginwang, Shwipyita lawk hta shanu nga ai John Htingnu Awng Lat gaw, yak hkak ai ten ni hta rai tim, galoi ten hta rai tim, kanau langai zawn karum la, lam madun la ai, Myitkyina Muklum Dakawng mare na shanu nga ai, Ashawng Bamwaw Dau Naw hpe shi galaw hkawm sa nga ai magam bungli shagu hta Madu Karai Kasang shaman chyeju jaw ya ai hte lam shagu hta awng dang lu u ga matu, kyu hpyi ya dat let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Namlim Pa jau aseng Hkasan shara ninghtawn Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna ya, Dingsing jau aseng Lana shara ninghtawn Bumsit Pa hpyen yen kyem lahkawng hta shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Ari magam gun Likham Wa Jau hte mama sha sha num ni yawng mung, shaning nnan hta shaman chyeju hkam la ai hte ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, tsawra ai dinghkai nu yan wa asak galu ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, anu machyi makaw hkrum nga ai ten hta nu Maria hte Madu Wa Karai Kasang matsan dum ai hte shaman shatsai ya ai jaw mung chyeju dum let, n nga mat wa sai, Salang Nhkum Seng Tawng hte Shadang Lahpai Zau Bawk, Shi Lahpai Nang Awng, Salang Labang Naw Ja ni yawng a wenyi ni mung, Karai Kasang a matsan dum ai hte mara raw dat hkyam sa ya ai a marang e, ngwipyaw ai mungdan hta Madu hte rau ningngai nga lu ga matu, laksan kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Zabung jau ginwang, Banghkung Yang mare kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Hunghu kaw dut taw nga ai Rita Pau Sang Bawk Pa gaw, ya ten hta mungkan pyaw hpa lam hte nanghpam lam yan ni hta pyaw len nga ai Wunpawng myu sha ni lawan myit malai lu wa na matu hte, mai kaja ai magam lam ni hta sak hkrung hkawm sa nga lu na matu, kyu hpyi ya let, ya ten shawng lam hta shakut shaja nga ai myu tsaw, mung tsaw, share ninghkring ni yawng n-gun awai hkap madat la lu ga matu hte, myit kaji karen nga ai lam yan ni hta na shalan shabran ai chyeju ni mung hkam la lu ga matu, Myit sumsa hkap madat la lu let n-gun awai la lu ga matu hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, John Htingnu Awng Lat, Laksan Ra shawng hpyi shawn da ai, Jam Jau Nga ngu ai shingwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa ni yawng a matu hte hpawn shalan shabran shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Yawng hkra ngwi pyaw nga myit ga, RVA Jinghpaw Nsen Shapoi lamang hpe e hkam dat la nga ai shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe ngwi pyaw ai shaning nnan, chyeju hpring ai shaning nnan rai u ga, ngu na shawng nnan shakram dat ai. Anhte RVA Jinghpaw Nsen Shapoi dap a lamang ni hpe galoi mung hkam madat n-gun jaw la nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe chyeju dum ai lam shawng nnan tsun dat mayu nngai. Anhte a RVA Jinghpaw Nsen Shapoi dap hpe e, alu ja gumhpraw hku nna mung, laika ka bang ai hku nna mung, akyu hpyi ya ai hku nna mung, hpaji jaw la ai hku nna mung, madi shadaw n-gun jaw ya nga ai shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe e, grai chyeju kaba sai ngu na shawng nnan tsun mayu nngai. Rai yang e, lai wa sai 2025 ning hta e, RVA Jinghpaw Nsen Shapoi dap de e, yu ngwi mahkawn kumhpa hku nna, buga ndau hte e sangga mahtai lu na, saga bandung lu na ngu ai laika ni hte matut mahkai wa ai ni law law nga ai hta na, laika nambat law dik ai marai shi a mying jahpan hpe wa jau hku nna ndau shana ya na nngai. Nambat langai hta e, Laiza jau ginwang, jeyang hpyen yen kaw e shanu nga ai, Jan Asumta Maru Lumban, Laika masat 1 kaw na 3 du hkra. 2 hta e, Namlimba jau ginwang Hkasan mare kaw e shanu nga nna, ya Dingsing jau aseng Pumzit pa hpyen yen kaw e shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng, laika masat 1 kaw na 280. 3, Zawbung jau ginwang, Zawbung mare hta nga nna, ya Loije kaw shanu nga ai Roslyn Nabya Bawk Htoi, laika masat 1 kaw na 219. 4, Mukawng jau ginwang, Namshing mare kaw shanu nga nna, ya Pangwa ginra kaw e du nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra, laika masat 1 kaw na 212. 5, Waimaw jau ginwang, Japu mare kaw shanu nga nna, ya Palana jau ginwang, Shuzet Hpunglawk mali hta e shanu nga ai Jan Benedet Lazing Htu Ting, laika masat 1 kaw na 173. 6, Kutkai jau ginwang, Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan, laika masat 1 kaw na 165. 7, Prang Hkudung jau ginwang, Dunghkung mare kaw nga nna, ya Dingsing jau ginwang, Lana Zupja kyem kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng, laika masat 1 kaw na 125. 8, Zawbung jau ginwang, Panhkung Yang mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung, Honghu kaw shanu nga ai Rita Pau Sang Bawk Ba, laika masat 1 kaw na 106. 9, Nmawk jau ginwang, Goi Kahtawng, Zaibyu Yang kaw shanu nga nna, ya Sumtsan kaw du nga ai Francisca Jangma Bawk Ja, laika masat 1 kaw na 103. 10, Muse jau aseng, deng 105 kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung, Henan Jingju kaw shanu nga ai Maria Ying Myaw, laika masat 1 kaw na 110, ndai ni rai nga ma ai. Ya na zawn, anhte RVA Jinghpaw Nsen Jahpoi dap de e, laika nambat law law hte n-gun jaw ya lai wa sai, shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe ndang tsun hkra chyeju dum ai lam tsun dat let re. Ndai kumhpa lu ai marai shi hpe e, anhte RVA Ginjaw Rung kaw nna, masat kumhpa ni hpe anhte shagrau mat ma na rai nga ga ai. Rai yang e, ndai kumhpa ni hpe e, du na ra ai January praw 12 ya, bat hpang 1 ya shani kaw nna, Aungnan kaw e nga ai, Singkalumban Katedre jawng wang hta e nga ai RVA Jinghpaw Nsen Jahpoi Dap Ginjaw Rung kaw e sa shaw la mai sai lam hpe e kabu gara shiga hku nna ndau shana shabra ya dat ga ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.